Anom na estudyante sa elementarya hali sa Bicol ang nag-uli nin onra sa rehiyon sa katatapos pa sa ng Asian Open Schools Invitational Swimming Championship 2024 sa Bangkok, Thailand, kan nakaaging Pebrero 2 hasta 4. Sinda ang sulamenteng representante ka nasyon sa nasambit na kompetisyon. Ang grupo, inapod na Legazpi Barracuda Swimmers Club o Swim League Philippines sa luwas ka nasyon. Kabali sa grupo ang magtugang na sina Reese Margaret Alindogan, 11 anyos, asin Riley Madeleine Alindogan, 9 anyos. Kasabay maninda, sinda Kenzie Bengson, 10 anyos, Janelle Vian Quinto, 8 anyos, Chaz Aidan Kadag, 13 anyos, asin ang pinakaaki sa grupo na si Martin Luis Sambahon Nas, 6 anyos. Sa kabilugan, 17 medals ang naiuli kan grupo. 7 digdi ang silver, 6 ang bronze, asin 4 ang gintong medalya. Si coach po. Tapos si mama ko. Si Coach Ren po. Si family ko. Sambahon family and Nas family. Thank you sa inyong lahat. Yung mama ko po ay si Aiza Quinto, tapos yung papa ko po si Jonel Quinto, yung kuya ko po si John Salkian Quinto po. Si mami tapos si daddy Joseph Michael Alindogan sa Bahamas, tapos si mommy Ria Alindogan. yung mama ko po tapos coach ko. Thank you po sa inyong lahat. Nagsirbing coach kan grupo ang dating swimming athlete na si Miko Berses na proud ng God sa saindang trayumpo. Istorya niya, anas din the first time na mag-compete sa luwas ka nasyon kaya mas doble ang challenge. Ano pa lang sila, mga baguhan pa lang sila is nakitapat sa mga datihan. Yun lang, I'm super proud of them. Proud parent naman si Jane, asin ang founder, asin presidente kan Legazpi Barracuda Swimmers Club na si Manuel Adornado sa trayumpo kan grupo. Ang anak ko si Kenzie Bengson, nakakuha siya ng 5 medals. Siyempre, proud mommy. Nakakapagod pero sulit naman. Pag nakita mo na yung medal, masaya ka na nawala yung lahat ng pagod mo. Well, nag-start ang Barracuda swim team 2013 until now. Ang layunin namin ay makabuo ng mga malakas na swimmer ng Legazpi City. Mag-re-represent ang Legazpi. So, yan ang hobeto namin itong swimming club. Sa ngunyan, sibot ang grupo sa pagpreparar para sa Bicol Meet na gigibuhon sa maabot na bulan nin Abril. Mientras tanto, bukas ang club sa mga maawot na makanood maglangoy ngunyan na summer. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. We are the Legazpi Barracuda Swim Team. United we swim!